Asini rohama diamu dot dame sian di bata mata dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani di bata di hita ima Psalmen 50 sada ayat sada 1 ayat 10. Songonoma didok disi. Ede sian si David ujuna ro panurirang sinatan manopotibana dung diparjolma naibat seba. Asi maroham diau ali di bata hobar tudinggan ni basam saise sama aka pangalosiku hobar tu kudang ni asini roham. Ia situ tu maau buri sian hajahatokku jala paias maau sian dosaku ainunga huboto aka pangalosiku jala saitong dososon di joloku dosaku dopakko sabing doau mardosa jala najat situ tudo di matam na hulahon. Asa tungbo narho di bagasan padohammu, pita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasan hajahato dua tubuh, jala di bagasan dosa di jakod dai nangau. Sitong ni roha di bagasa do tongon lomo ni roham. Atong paboto homa habis suhot tu bagasa rohaku. Sayurasi maau sian dosaku marhite-hite sanggul. Asa tungiasau, say buri maau, asa sumaksa kau sian itak. Say patu bege hong matuau hasonanga do las neroha, asa marolo-polo poliholi akka naung ginopuammu, ido sahatna. Di halo mohon di batado hamu bon ni roha. Na parjolo patu jolo. Psalmen 50 sadaon ima sada sian pitu tangiang mangido hasisani dosa. Nadong di Psalmen bidu onom, bidu 32, bidu 40, bidu 102, bidu 130, bidu 140. Psalmen 50 sada ima na marision tangyang manupoti dosa si Raja David. Dosa na niulan ni Raja David dadaholan mangalakup. Dohot do nang marsakap mamunu si Uria. Mangyuton patik na 10 nga maralo ulaon nai tu patik papituhon dot patik pasapuluhon. Maralo tu lomo ni rohani di bata. Macetak kasta jaha di 2 Samuel 10 sada 1:12. Sogo situ tu rohani di bata mida pabahinan ni si David. Dang hohom di bata marnidai. Disuruh di bata masinatan manopot si David. Paingoton di bana asa diboto dosana. Holan alani hagiot nana say laon. Gabe diulay ba na mahadusaw ni. Dipakai ba na huasona, lau marsuru si Uria asa borhat marporang, i madalan lau mabuat sibat-siba, gabe jolmana. Gabe dipaingot sinata ni bana, taringot tu haburjoni Tuhan itu ibana, ape diuloy ibana mahagyot ni dagina. 2 Samuel 12 ayat 1 lalu didok, songonod do hatani Jahoba debatani Israel. Nunga au mamiaiho bayan raja gumonggom Israel. Jala nunga au paluahoko sian tangan di si Saul. Nunga pola hubasa-basao tuho dot isi ni bagas ni tuammu. Ro di akajolma ni tuammu tu bagasan apuammu. Jala nunga hule tuho pinopar ni Israel do Juda. Jala tungsura mau tiku dope itaba aku dope nian tuho manang sadianari. Sodong be nahurang nian. Ale tarlalap ibana di hagaleo nito dina. Laso boy muse mangorom dirina. Uhuman nama na boy masa dihalak na si songoni. Boy tajaha di 2 Samuel bidu 12 ayat 10 1 ayat 10 sada. Marhite parroni sinata do mangojar rohana mangido asini rohani debata. Hatorangan iturpuk ayat sada 1 ayat 2. Perjupangan mabuana dingganon lo paingot todo mamisang. Obar tu parsuruan di debata rodo si Nathan paingot todo mamisang Raja David. Dung di parjolma na ibat seba. Sa boy-boy na molo adong na mardosa na ni Ida di paingot. Di bayan sinatan do cara manang trik lo mamisang Raja David marhite kobaran na pogus do namora. Di 2 Samuel 12 ayat 1 pitu.
Dada pitor di pabua dosana. Asa takas di ngotak dosana. Dung takas di tangion ibana sinatan di pabua ma. Diri na do manang raja David do na dipisang di gobarani. Dang mamitor muruk ibana. Jaladang dipake wasona songon raja ibana lau mga leon uhuman muse tu sinatan. Gabi martangiang ibana tu dibata lau mangido hasesani dosa. Parjupangani gabi mabuan parsejaran na arga. Isarana dipake debatado HP akan ni humaliang. Lau paingoton. Cala mamisang manang isi penamardusa. Asa ni rajuma na kapangalosioni. Hut ni okuhon dia dopan ni debata. Los mangido hasesaan ni dosa. Parjupanganima na mangojar rohana martangiang. Marhamu baon manolsoli mangokuhod dosa jala mangido hasesaan ni dosa. Hape salilingon say ditalbunihon raja David doha dosaon na. Diboto ibana do na boy idaw ni debatado na sodapo idaw ni Jolma. Na sodapot ni CCTV. Na sodapot ni Intel do na asing. Sude na niula ni Jolma dinatiur, dinagulap, dinapatar, dinaholip. Sude do di ida jala diboto debata. Mamitor diokui ibana do dosana. Dang adong be naholip di rohana. Di paboa luhut na dibagasa tangi yang ujumangido hasisane dosa. Sian roha na magopu do roha na bujok martangi ang ibana mangido. Asima rohani Tuhan di ibana. Asa sesaon na pangalosyon na maralo tulomo ni rohani debata na niulanay. Mangilik-ilik ibana tutukan. Jala diguguhon ibana martangiang. Asa alusan ni debata tangiang nai. Dirajumi ibana olan asin ni rohani Tuhani na taong paluaw ni ibana. Siya dosa dot siyan uhuman ala ni dosay. Siya roha parbagasa do ibana mangilik mangido hasesaan niya sa nang diuhum ibana. Panolsolion ikon mardungan pangukuhon do. Menyesal dan mengakui kesalahan. Songon na masa di Raja David tidok ibana nung ngamardusa au do pak Jehoba. 2 Samuel 12:13. Dang maila ibana mengakui dosa na tu debata. Alay tutu dang tujol madipabobo ibana dosana. Dang berita bunihon ulaw na dosaon nai si debata. Mace argado di debata pangukuhonon ni sahalak na mardusa. Pabuwa na mardusa dirina. Asa gabidalan marhamu baum may do manada debata tai na bonar jala para si roha na sumurong. Didok di sada Johannes bidusada ayat siya. Molo tataw poti akadosata. Haposad do ibana jala bonar. Manesa dosata jala payaso kita siya nasa hagayduhon. Tutudo para si roha na sumurong debata jala pardinggan basa. Labata rimas jala para si roha godang. Tung na solomodo roha ni debata midahamatian ni halak parjahati. So ikon midahamu mulak ni parjahati tumadikon dalan nai nian asa mangulu ibana. Dipake Raja David do partikian manang kesempatan ni lo mangido asini rohani Tuhan. Danga do ngagugoon na asing dukon ni asini rohani debata nalau paluahon ni bana serate ni dosa. Ay upa tinuhor ni dosa do hamatean gariada dipangido ibana muse asayas si tutu ibana diburi sian hajahaton. Jala di payas siya dosa ima di ayat 4. Hata payas maaw siyan dosaku manang di Indonesia di dok tahirkanlah. Artinya pemurnian secara fisik digombaron songon na payason manang pamalupon sahit siyan pamatang. 2 Raja 5 ayat 10. Diuras siyan akka haramunon na jupang di bagas coro. 2 Kronika 20 ayat 15. Songon papitaon sere do perak maleki tolu ayat tolu. Dosa nung nga tu dos songon sahit. Dos songon akan haramunon na ikon diuras jala dipayas. Ido pangiduan ni Raja David siyan roha parbagasan. Halak namang ulaw dosa manang buhapi ba naman na bunihon dosa toktong dakya sonang rohana. Gariada say hira na roma nang nasay tong dososod dosay di pikiran na. Holan marhite holong na nabalgaido tarbay kita marhaluaw. Alay jolo radi mangukuy hadosaon, radi mangukuy di bagasan hagalion, manang dosa do tubo.
Uju manopoti dosa Raja David dipangidu ibana sa jupangan Nabi Suhon ni bana. Lau mangadopi akana masa diari mangihut. Unang be didat dati mangulod dosa. Digugo ni bana madoki marulakulak mangido asesani dosa. Dipangido asa diuras ibana siya dosa maritete sanggul. Asa malua siya dosa dot siya uhum. Sanggul atau hisop adalah yang dipakai untuk dicelupkan dalam darah domba pada peristiwa Paskah Israel atau keluaran yang bermakna pembebasan. Aledung roh Yesus namate dia pinar silangi ibana do na paluon halak pardosa sian uhuman. Ido na pinangido ni Raja David sonang do pakilalaan na dung dijakon di bata na mardosa. Ima hasonangan do las nirwa dang bereung huli-huli ale marolupolup huli-huli akan nong ginupuan ni di bata. Napatuluhon si pausor-usoron manang hawanan tu jamita. Hamubon ni roha marmula si roha parbagasan. Hata gorik sunay desis na paingoton jala mamagkulingi hita asaw nang menak hita diadu sawni. Molo tutunay marhamubawon o kuhuma jala solsoli ganuk dosa na nong niula. Pasahati marite tangiang konsisten untuk berbuah dan berubah. Sola gracia ola nala asin ni rohana do paluak kita sedusa. Dang tuk gogo ni jol mayo paluon diri na sa diri. Di bata sabing na marhago goon patu pahasisani jala paluak kita sian uhuman. Molodung tau kui tasolsoli jala tapangido hasisani dosa siya tuhani unang be didat dati mangulau dosa. Tapangido habisuon siya tuhani asa unang ta hatop-hatop targasip binain ni hagyo ni daging. Ima sahat na martangya kita. Mulai Tuhan di asini roham na madungan ni hami. Akahata nang tolhas di tonga-tonga nami. Hatam na badiyay. O matuan mamasuk-masui. Sa pergugui di hami. Jala boy hami Tuhan. Tau mangido. Jala manol soli. Akadu saun nami. Pos rohan nami Tuhan. Dilio kodo hasisani dosa. Boy hami marhamu baon. Om matang yang nami Tuhan, bagasan Kristus Yesus martang yang kami Tuhan.